Vivo X70 Pro Plus, price ase 23,500. Etu online te toh 84,000 mange de. Etu la review kuribole ase. Hello guys, welcome back to second hand mobile laptop. Sabi, aji ekta Vivo X70 Pro Plus delivery hoi jaise. Etu la lobole ahina office te ahina ase, sabi. Office te ahina ase de moi. Kiba ekta thakibo toh, phone. Office te thaka brother para etu phone dise, etu packet dise. Etu toh kinika thakibo, moikhan ekbar ghor jaina unbox kuri lobo de. Hi guys, ahibi. Etia moi phone dikhai dibo. Box toh ena aise de. Moikhan apni ke dikhai dibo. Box ena thaise. Aro box etu hoise, sabi, price hoile toh 23,076 rupees thakise tai la price toh. Aro moi la etu random vlogger laga nam para likhi na ase. Nam toh etu ase. Etia moikhan etu khuli kena sabo dei. Finally, ghor punchise, packet etu ase. Etu unbox kuri jabo etia toh, sabi. Chakku olabo, katibo. Kati kena sabo de, kinaka thakibo phone condition toh. Etu hoise koile toh, etu toh super condition, grade A condition na. Etu ase, price toh apni khan bi dikhise la. Moi direct dikhai dise price toh. Etu toh hosa la price hoile toh 84,000 ase Flipkart khan ke na. Hoile moi khan la hate 23,076 rupees ke paise de. Packet toh ena kurina paise sabi. Kesibai la packet ekta paise. Aro kesibai la box bi paise. Alag box pa nai, kesibai la paise. Khuli jabo. Khuli na ki hobo etu bitor te? Side te katibo. Aro etu wala side katibo. Aro phone olabo. Koshish kuri sabo de. Ola nai toh. Olaise. Etu ke tanibo de. Sabi, etu ke tanibo. Etu ke tani na olabo. Olai jaise. Phone toh tate hobo naki? Phone toh, wah, feel toh eman bhal. Olop bhari nisina lagi ase toh. Etu toh jaga te eman bhal, eman bhal jaga area ase toh. Aro bitor te ki ki ase sabo. Bitor la toh eko nai, khali cable paise. Aro box ase, adapter toh side te dise de. Single tai thali na na phone box te ba nai. Aro etu toh ejector pin ase. Etu para olabo sim khan toh side te rakhibo ekbar. Aro phone te sai sabo etia toh. Phone kine thabo. Bapre, bapre, bapre. Ekdam nutun, nutun. Ekko scratch nai naki? Wah. Phone condition sabi. Bapre, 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 bapre. On kurina sabo etia. Vivo laga logo paise, Vivo 5G laga. Tai laga brand ase etu toh, Vivo 5G. Vivo. Big thumbs up ase moi la side te toh. Bishi bhal ase condition toh, etia tak toh. On hoi jaise. Wah. Aiya, screen toh eman smooth kwa. Bapre, bapre, bapre. Camera ekbar check kuri sabo de. Zoom kurina. Camera bi enekai sapha ase sabi. Letera hi nohoi toh. Bapre, bapre, bapre. Eman sapha olai na. Sabi tai la quality eman sapha ase kwa. Bapre, sabi, sabi. Camera la quality. Aro bahar te moikhan ekbar check kuri sabo. Etu bahar hoi jaise. Sabi. Camera toh, bapre, bapre. Bishi sapha ase de camera toh, sati khan. Aro moi tai ke khichi na ase. Etu khan toh apni khan ke ekbar olai na di dibo screen khan ke na. Bapre, camera toh nokobi. Sapha ase. Aro scratch khan eko nai. Sabi. Side bi sapha ase. Upor side bi sapha ase. Aro next side bi sapha ase. Etu side bi sapha ase. Ekdam sapha sabi ase sabi. Ekko scratch nai. Nahi nai scratch toh sabi. Ekdam brand new nisina ase. Brand new ase etu toh. Sida sidi. Etia camera ke ekbar check kuri sabo. Sati khan ke ekbar khichi na sai sabo. Sabi. 2x ke khichi se. Portrait khan na. Etu khan ke moi khichi na screen ke thaka la photo apni khan ke ekbar dikhai dibo. Zoom kurina khicha khan bi na. Nahole toh sabi, bishi sapha hi olai ase etu toh. Etia screen te moi dikhai dibo apni khan etu phone kineka quality kina ahi ase. Phone etu ase. Quality ena ase. Bishi sapha ase de. Etu sabi. Sapha ase. Thank you. Aro etu phone toh sabi, etu ena ase. Back side toh ena ase. Bishi bhal ase de sabi. Bishi bhal ase. Aro etu toh tai la short te olai kina olai etu ase. Sabi quality eneka olai. Camera la quality toh. Aro kunba order kuribo koile toh moi laga description nohoile screen te number dina thakibo, tate apni khan para contact kuri lobi de. Etu la video imani, thank you.